Ақын. Поэзия жазушы. Біздің ақын. Білем, ақын. Фаризаға шығарған өлеңдері бар осы мысалы. Ақын жазушы және де әдебиетке қатысқан. Әдебиет кітабымды бүкіл қазақтар балдары біледі. Өлеңдері өте жақсы, мағыналы. Писательді. Ақын. Фариза, Фаризаға, Фариза қыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Құсында кім білмейді, бәрі бүкілі. Жас балдар енді мектебі де бар оның қазір. Е, білем оның жақсы. Ақын ол. Негізі әдебиет көп оқымаймын, мектеп кезінде оқығам. Қазір былай-былай кітаптарым, ол деген шетелден келген. Өзіміздің әдебиетімізді оқымаймын негізінде.